Helo, a chroeso i amser stori gyda Miss Jones. Dyma ein llyfr hollol hyfryd heddiw sydd wir yn gwneud Miss Jones i chwerthin. Teitl y stori yw Dwi eisiau pipi. Awduron y llyfr yw Hendra a Paul Linnet. Diolch o galon i Dref Wen am y ganiatad i ddarllen y llyfrau. Ewch draw i Instagram neu wefan Dref Wen i weld llyfrau hollol hyfryd a ddoniol fel y llyfr yma. Ydych chi'n barod i chwerthin? Bant yn ni. Roedd arfon yr arth wrth ei fodd yn gwibio i lawr y tŵr troellog. Wii, am hwyl. Gadewch i ni gael un tro arall, meddai Arfon. Arfon? Pam wyt ti'n dawnsio? Gofynnodd Giraff. Dwi ddim yn dawnsio, dwi eisiau pipi. Ond yn gyntaf, dwi eisiau un tro bach arall. Na, meddai'r Giraff. Os wyt ti eisiau mynd i'r tŷ bach, mae'n rhaid i ti fynd. Ond doedd hi ddim yn haws cael Arfon i gyrraedd y tai bach. O, dim ond un balŵn. Arfon, dyna wir, cyn iddo fod yn rhy hwyr, meddai'r Giraff. Wedyn, gwelodd Arfon parti cau. O, gai un darn o gacen? Meddai. Dim amser, meddai'r robot. O'r diwedd, dyma nhw'n cyrraedd. O'r mawredd, meddai'r Giraff. Wyt ti'n gallu dal dy afael? Bydd rhaid ti aros am dipyn go lew. Ond, allai ddim aros, meddai Arfon. Dwi eisiau pipi. Paid â phoeni, dwedodd y doli fach. Fe allai i dy helpu. Fe gei di ddod i fy ni i. Oh, diolch byth, meddai'r ffrindiau. O, na. Allai i ddim pipi fan hyn? Mae llawer rhy fach, meddai Arfon. Ac allai di ddim pipi fyna, dwedodd y robot. Tebot yw hwnna, nid poti pipi. Beth am yr het hon, meddai Arfon. Mae hi'n berffaith, ac roedd ar fi'n pipi pan. Cadw draw, wneud i? Gweiddodd y gwningen hyd. Arswyd! Sori, meddai Arfon, gan ddawnsio o gwmpas eto, ond dwi eisiau pipi! Erbyn hyn, roedd hi'n dechrau mynd yn ben set. Brysia y tu ôl i'r llenni, gweiddodd y robot. Ond pan drodd Arfon o gwmpas, sylweddolodd ei fod yn dawnsio'n wyllt o flaen cannoedd o deganau. Gweiddodd y dyrfa, hwre! Curodd pawb ei dwylo. Doedden nhw erioed wedi gweld neb yn dawnsio cystel o'r blaen. Wps. Mae gynnon ni enillydd, cyhoeddwyd y beirniad. Ei enw yw Arfon. Arfon ydw i. A sut wyt ti'n teimlo ar ôl ennill y cwpan, Arfon? Meddai Arfon o'r diwedd. Dwi'n teimlo'n wych! Ydy Arfon fod pipis yn y cwpan? Nac ydy. Wel, dyna rhyddid, meddai robot a gwenu. Diolch byth nad wyt ti eisiau pipi nawr. O na, dydw i ddim, nid pipi, dim ond dweud. Wii!
Wel, dwli ar y llyfr yma. Pwysig iawn, boys. Os chi eisiau pipi, ewch i'r tu bach yn syth, right? Chi ddim moyn damwain, chi ddim moyn pipis yn y pants. Neu gofod pipis mewn cwpan. Diolch o galon am rando, a hwyl fawr!